Падворак аграсядзібы «Птах» нагадвае старажытную майстэрню па вырабе чорнадымленай керамікі. Такой і была задумка ў яе гаспадыні Наталі Грыцко. У Залессі на ўскрайку водна-балотнага комплекса «Дзікое» жанчына марыла стварыць не проста кропку для адпачынку турыстаў, а сапраўдную арт-пляцоўку. Мне хотелось какого-то общения с людьми именно в своем таком творческом, в творческой какой-то среде. И приезжать, чтобы люди приезжали и тоже творили что-то. И общение, обмен опытом, так как не всегда есть возможность куда-то далеко выехать за границу. Вот. И мне хотелось вот это все расширять, и люди стали приезжать, интересоваться. 4 гады таму на першы пленэр у аграсядзібу выпадкова трапіў Ягор Косцікаў. З той пары і захварэў на кераміку, не прапусціў ні адной сустрэчы ў Залессі. Спачатку для практыкуючага псіхолага пружанскія традыцыі чорнаглянцавай керамікі былі незнаёмымі. Это очень вдохновенно, потому что Наташа собирает лучших, наверное, в нашем городе керамистов. Когда мы собираемся, для нас огромный праздник. Мы черпаем друг у друга идеи, вдохновение, и у нас получаются замечательные работы. Стварыць аб'ёмную форму на 30 і болей літраў здольны ганчар з 15-гадовым вопытам Раман Дзямянчык. А вось чорнадымленая тэхналогія для яго ў навіну. Упершыню з ёй пазнаёміўся тут, у Залессі. Падчас пленэраў атрымаў вопыт і нават пабудаваў на радзіме ў Ваўкавыску уласную спецыяльную печ для апалу. Мы собираемся пару человек, потому что она много дров надо полить, большая топка, и здесь большая камера на 300 литров, и мы, ну, со своей работы привозим, и вот обжигаем здесь все вместе. И делаем обжиг, кто-то дрова пилит, рубает, кто-то, ну, кто что делает, кто-то подкидывает в топку. Аграсядзіба ў гушчары Белавежскай пушчы — прыклад таго, як удала ў адным месцы можна спалучыць творчасць і экалагічнасць. Усё дзяцінства Наталя Грыцко правяла ў прыродным асяроддзі, потым пераехала ў Брэст, але ад горада не атрымлівала сілы і энергіі, якую давала толькі яднанне з прыродай. І цяпер кожныя паўгода яна жыве на хутары. Актыўна займаецца бізнес-ініцыятывай «Журавіная птушка», накіраванай на адраджэнне чорнаглянцавай керамікі і гастранамічных традыцый Пружаншчыны. З дароў лесу і поля жанчына гатуе пасцілу і снекі. А экатарай для харчавога сувеніра становіцца керамічны посуд, які майстры і ўсе жадаючыя госці аграсядзібы разам апальваюць у дрывяной печы па традыцыйнай тэхналогіі. Это все больше и больше манит, и хочется этим заниматься. Поэтому я вот эту журавиную птушку, в общем-то, и создала, чтобы это были продолжение традиций наших предков и связь с природой. Чтобы это был такой вот как бы симбиоз природы и культуры. И это имеет еще и экологическую направленность. Я стремлюсь к тому, чтобы все это как-то хотя бы с моей части оберегать, хранить, вот это биоразнообразие тоже показывать другим людям, чтобы это люди тоже понимали, как-то обучать, если это возможно. Сваю арт-прастору Наталя Грыцко марыць зрабіць больш разнастайнай, каб яна стала цікавай не толькі для ганчароў, а для кавалёў і майстроў па шклу. Дзіяна Мішчук, Сяргей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».